Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aiko Maria dari program studi Sarjana Ilmu Keperawatan dari Stikes Dharma Husada Bandung. Di video kali ini saya akan membagi bagaimana etika batuk yang baik dan benar. Jadi langsung tonton aja. Nah, itu dia etika batuk yang baik dan benar. Semoga bermanfaat dan harus diterapkan. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.